Väikeses Eestis on palju häid DJ-sid, kuid vaid vähestel on õnnestunud kodumaa piiridest välja murda. Üks selliseid on Bombossa Brothers. Ja kohtume juba sel pühapäeval Weekenderis. Weekenderi saatetiim lendas seekord Londonisse, kus kohtusime ülipopulaarse Belgia DJ ja produtsendiga Lost Frequencies. Hey everybody, I am Lost Frequencies and you're watching Weekender. Eesti ainsas popmuusika saates pühapäeval kell 6:06.